Iko mo Tripurani tu mini watermelon ke tabuk ranai montai thaisa Tripura thaisa nakha tabuk iko mo silongo ang sopaika ke rawi dongo ke bahai no naigana ready 1 2 3 wow motai bo Tripura ni slate buka ham hayada norok nugui makana jara sekango ani video nungnai motai bo wow ke rawi nailaigana ke an o video ni bisingtui norok no sanam sungo mia malki point ni simi himlai manita ke norok nugi makana sara Tripura ni borok je Tripura tu Delhi pedaliatra ke pedaliatra ni bagai joto Tripurasa surilai tongo te je mannai rok borok logiri tongjau Shillong tongnai rok bo Tripura tongnai rok bo joto logi riwi tongjau ke abahai klaino angbo aroni kisasa mane participate khaigata ongsho grohon bangla bai haya dibana motam ni bagai hinmale mo belai khano nangkukmani samung ebakai nangkukmani demand ta chini borok ni bagai tamni male Tripura sarok nijini hawo tongtui kunu rights krikha chini bagai mane Tripura hawo tongnai Tripura sarok bagai kunu rights krikha kunu power krikha jeng powerless fiaba hani nok phangke Tripura sasi abo mubung simisi bon bageno ang to politics ni borok ya ang je mansak jat Dopha ni bagai ke ang abo logi ri tongjao joto rima hai ke politics ni kokto ang saya kun jaga phono ke bon bageno ang mane wan chugo omok belai khano nangmani samung bon bagin je mansa kisasa mane Delhi jora thangma ya phono je mansa nijini kolom tui bai kisasa logi renani chini David Babu no David Murasing no ke norok nugi tongo bobusuk hor sal muktri norok wansu naila nok ni ongkho kai no janjani nogo muktri man ma hake ke bu man ya haya dibana ke abo busuk kuthuk kok busuk wansuk jangnai kok ke bon bagai no ang norok no sanam sungo mia malki point ni simi wasano nini uje jinking boropani krida aro asik jorano mane logi thangka ke borok basu jorano lengla nai ke chung aroni aroni kipil phaika je Shillong tongnai rok Tripura sarok kobama tongo sinija kobama tongo Fauji khainai rok bo army khainai rok bo phaibe gamia ani sinija no ke belai khano wansukna jora chung tabuk chung aboni bagai chung mane belai ne kuthuk wansukna nango mo tongthok chathok ni bagai ya naidi ang kisasa himma se ani yakong robebang tesli khabaika ke borok jara Tripuran simi himui tabuk bai tini bai 18th day 18th thangka ke naidi busuk borok ni ang kisasa himma se busuk yakong rok tesli khabaika yakong sabaika borok tam khana borok nok huk yakarei bihik besa yakarei bufuru chanai bufuru timing krei
busuk sewanama singsa busuk sewanama singsa omo tamni bagai norok jotono saimano omo chini jat dopha yok samana bagai no nge chung bahake nugui mangkha joto borok mane support mangkha chini David babu tamni hinmale bini obo balai khano nangmani demand joto borok mane logirikha joto borok surikha joto borok ni chuba chubai no bo msuk jora sopaika hinke pocho khlayo buskango bo tai bo phainai tipra sarok ribohai district o hapnai tini hinke nongpo o soganyai ribohai district soganyai ta barni hat soganyai hinke tilik ayang bo gohati rok ni joto tipra sarok amo hakeno ongkhore chubana hine ang poito khlayo hinke tini ni video asuk jorano angbo tini salsale lawai khana taisa oroni hoite gari public gari romoy jung thanglanya an sister bai je jaga borok tongo aro te khana salsa ang gohati jora thangai nainai hambai jotono taikesa video malai finai okay tini ke ang thangmalia belai khano yakung engkong thanga kisa tuikutung robai sekhlai nge khana ke thangmanai telek hambai